Antes ita-boot sira atu haree vídeo ida-ne'e, keta haluha klik like, komen no subscribe mai kanál YouTube ida-ne'e. Dalan moris ema ida-idak nian, laiha ema ida mak sei deside tuir nia hakarak. Maibé moris la'o no sulin tuir moris ne'e nia ritmu rasik. Laiha ema ida mak deside nia moris tuir nia hakarak. Maibé buat hotu ne'ebé mosu iha moris ne'e, la'o tuir destinu ema ida-idak nian. Maibé ida-ne'e la taka dalan ba ema ida-idak atu esforsu rasik nia moris, hodi bele moris nu'udar umanu ka kriatura iha rai-klaran ne'e. Hanesan Lourença dos Santos, nu'udar inan-faluk ida ho tinan 61, loroloron hala'o nia atividade nu'udar alfaiate ida iha nia barraka ki'ikoan ne'ebé hala'o iha estrada boot nia ninin, iha diresaun Ulmera, Likisá. Barraka ne'e nu'udar mahon ida ba nia, hodi bele hala'o nia servisu loroloron hanesan alfaiate no mós negosiante ida. Lourença aprende kona-ba suku roupa no sai hanesan alfaiate iha tempu okupasaun Indonézia nian. Nune'e to'o ohin loron, husi servisu hanesan alfaiate, Lourença bele ajuda ona nia viziñu sira, liuliu ferik sira ne'ebé hakarak suku sira-nia kabaia, maske ho presu asesiveis. Tun mai Indonézia nia tempu ne'e, ne'e ha'u ho ha'u-nia feto maluk sira halo servisu iha hanesan sede suku. Ne'e sira foti hela ha'u sai hanesan xefe, hodi komanda hela ha'u-nia be, bolu Indonézia karik dehan PKK ka lae. Durante tinan 12. Entaun ha'u aprende ho buat ida, ho be feto maluk sira mai husi Indonézia ne'e, aprende hanesan buat ida, desfiadu, bordadu, suku mákina, nune'e. Durante tinan 12, entaun ha'u tuur uma fali iha ha'u-nia oan barak, ha'u paradu tiha durante ha'u-nia oan sira sei ki'ik. Hanesan kabaia feto nian ne'e, ferik sira-nian ne'e, ne'e mak suku hanesan modelu tara hela. I ita wainhira ita hamutuk iha grupu de PKK iha tempu Indonézia ne'e, ne'e ita-boot aprende husi ne'ebá kedas oinsá atu suku ka? Sin, ami aprende ne'e, feto maluk rua bain husi be Indonézia ne'e, ida naran Dewi, ida naran Surya. Ne'e ida iha husi be Sulawesi, ida husi Jawa Tengah. Mai hela iha ne'e durante tinan 5 mak hanorin ami hanesan baku mákina, korse, desfiadu, tempu ne'e. Ne'e mak hodi aprende suku ne'e. Entaun agora daudaun ne'e amá fokus liu mak ida-ne'ebé, desfiadu amá sei suku nafatin ka? Matan mak la di'ak ona. Hanesan desfiadu ita sobu ne'e, ita atu prense fali kabas, enxe kabas ne'e, ne'e araska uitoan. Hanesan haree be kabas ne'e, ne'e lutuk liu malahuk ona. Pontu krús ne'e sei enxe hela, mas araska uitoan hotu sá. Ne'ebé mak ida suku ne'e de'it naran suku halimar. Ita-boot nia oan sira iha sira na'in hira ida rua ne'e sira mós bele atu suku hanesan ita? Mai aprende maki ba be baku ba daun hotu tohar hotu. Ain tohar hela ne'e. Buat maki ne'e mós buat difisil ida sá. Ita haree ba fasil, ho baku ba ne'e, ne'e kuandu la hatene ne'e daun hotu tohar. Maki ida-ne'e ita-boot hola rasik ka? Sin, hola. Tempu Indonézia folin 750.000. Indonézia nia tempu. Agora 150 dolar. Maki sira foin hola ne'e ka? Antigu mak ida-ne'e ho ida iha laran, ida-ne'e ha'u foin hola. Ne'e mak 150. Hola ba hola sala tiha, hola fali Singer. Hola fali maki Singer, hola Putri Pelin karik di'ak. Iha diferensa? Iha, sin, iha diferensa, la hanesan. Ida Singer ne'e ita baku hena mihis de'it. Hena mihis de'it. Mas ida be Putri Pelin ne'e, hanesan be lipis sira-ne'e bele baku. Singer ne'e kan hanesan nia forsa be, ita sama hanesan nia forsa han kabas ne'e kan ladún di'ak. Ne'ebé nia uza ho hena mihis de'it. Entaun agora daudaun ne'e loroloron suku hela ka lae? Konforme ema hameno. Sira hanesan labarik sira loron lori mai, entaun suku. Se la iha tempu mak sira lori mai, mak foin suku. Ou sira suku ne'e ita fó presu hira ba sira? Ita haree de'it iha dehan be mai muda kloot liu ba ne'e ne'e, entaun ha'u husu hanesan 3 dólar sira-ne'e. Mas be baku de'it nia be fukun sira naklees, naklees ne'e, ne'e 1 dólar, 1 dólar 50 sen sira-ne'e, 2 dólar 50 sen sira-ne'e. Hanesan suku kabaya tomak hanesan ami feto ferik sira-nian ne'e mak 7 dólar ida. Ne'e ita-boot simu loroloron ka dala ruma de'it? I dala ruma hanesan ema presiza lori mai mak suku. Hanesan ida ne'ebé mak hakarak dehan, ai, tiha ó suku halo ne'e faru ne'e, entaun mak lori mai. Tanba barraka ne'e harii iha dalan ninin, no sempre iha movimentu bá-mai husi transporte barak. Lorensa aproveita hodi fa'an ai-maran, produtu lokál balun, no loke mós kios ki'ik hodi fa'an sasán nesesidades bázika. Ida-ne'e hanesan servisu ida ne'ebé Lorensa halo iha tempu bailoron. Tanba bainhira tama ona ba tempu udan, inan faluk ne'e hala'o servisu nu'udar to'os-na'in. Entaun buka meius hanesan ita iha uma de'it kan hanesan osan rahun ne'e la tama. Entaun ha'u hatete dehan lae, ita halo netik barraka oan ida bá, hodi fa'an ita-nia sasán sira-ne'e. Ne'e mak halo hela barraka ne'e hahú iha 2004 hodi mai, ne'e mak to'o hela agora. Aleinde ne'e ita halo tan saida? Se sira la lori roupa mai, entaun ita hanesan buka meius seluk fali, hanesan hola ai, hotu kesi fali tau iha estrada. Udan monu rai, fara tiha lai fali hanesan suku sira-ne'e ka saida, ita halai fali ba agrikultura hanesan halo to'os sira-ne'e, kuda batar, iha to'os laran sira-ne'e. Durante husi servisu ne'ebé mak ita-boot halo ne'e, ida-ne'e hodi sustenta fali nesesidade uma laran ka, fó eskola oan sira ka? Uluk sira sei eskola ne'e, hodi sustenta hela mós ba uma laran, i hodi haruka hela mós sira ba hanesan tuir hela sira-nia estudu, mas la to'o ba rohan. Ida paradu iha SMA kelas 2, ida paradu iha SMP kelas 1, ida paradu iha kelas 4 SD, ne'ebé sira la hetan servisu. Sin, ne'e tanba saida mak sira paradu? La hatene, labarik sira-nia estuda ne'e mak ita haruka de'it atu bá, la konsege bá. Komu buat ida ransu, hakarak fila mai para atu sai ke'e rai, oke. Ita sai bá ke'e rai hotu tanba imi mak lakohi bá eskola, loos. Iha barraka ki'ik ne'e, Lorensa tau esperansa boot ba servisu ne'ebé nia hala'o. Maske dala ruma, osan ne'ebé nia hetan la sufisiente hodi sustenta nesesidades uma laran nian. Lorensa hanesan inan faluk ida, hamutuk ho inan faluk sira seluk iha grupu prodús masin Ulmera nian. Antes ne'e nia kaben nu'udar membru husi grupu ne'e. Maibé, hafoin nia kaben hakotu ona peregrinasaun moris iha rai-klaran ne'e, hakarak ka lakohi, inan feton faluk ne'e tenke kontinua servisu iha grupu ne'e troka nia kaben. Tanba saida maka ita-boot mós iha hakarak atu hamutuk ho grupu? Primeiru mai husi Likisá, husi João na Alegria. João na Alegria mak mai hahú buat ne'e. Primeiru ami tama, ha'u-nia katuas mak tama, iha na'in 19. Iha na'in 19 tama iha grupu ne'ebá, mas be tem agora ne'e mak foin hanesan kompañia ajuda plástika. Plástika ida mahar boot ne'e, mas uluk liu hahú iha 2006 mak ida-ne'e, ida-ne'e hahú ho rai de'it. Tais tasi-been nia be masin ne'e tama mai iha rai de'it. Entaun oferese ba kompañia hola, entaun kompañia tau matan fali, tanba rai mak barak liu, komu ba tais fali, to'o dala tolu, konsesa dala tolu ba dala haat, mak foin hetan masin ne'e di'ak, entaun sira ajuda fali plastik ne'e. Plastik boot ne'e, ne'e mak hodi nahe, ne'e mak katuas mate tiha, entaun ha'u paradu tiha tinan tolu, katuas halo ba tinan haat, mak ha'u bá hanesan tama fali katuas nia fatin. Ho kondisaun moris hanesan ne'e, oinsá ita-boot nia sentimentu? Sente ho tristeza uitoan, mas ha'u sente dehan di'ak hela. Ne'e hanesan be, nia moris nia halo hela uma ne'e, hanesan buat ida karik hodi sustenta hela ba ha'u ho labarik sira. Ita suku, depois kuandu to'o tempu udan, ita fila fali bá halo to'os. Tempu dehan ita suku, suku, tempu dehan ita bá to'os, ita bá to'os. Ita tenke ser, hanesan, ita tenke ser gerila halo servisu ne'e ba mai. Ita kaer loos tiha ida kan la. Inan-feton faluk Lourença dos Santos nu'udar figura ida husi inan-feton faluk barak ne'ebé sei iha Repúblika Demokrátika Timor-Leste, ne'ebé restaura ninia independénsia iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002. Lucrecia Bakun, Jacinto Fuca, GMN.